Tere, väike sõber! Mina olen Palingu, vana flamingo, kes lendas kunagi üle merede ja maade. Täna räägin sulle loo väikesest mõmmist, kes avastas vihma. Mõmmi istus akna juures. Taevas oli hall. Siis äkki tiks, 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 tiks. Vihmapiisad hakkasid aknale sadama. Emme, mis see on? Emme tuli vaatama. See on vihm, mõmmi. Mõmmi pani nina vastu klaasi. 2 piiska jooksid klaasist alla. 1 suur ja 1 väike. Kumb jõuab enne alla? Suur piisk jooksis kiiresti, aga väike piisk hüppas kõrvale. Väike piisk võitis. Emme, väike võitis! Emme tõi kummikud, rohelised kummikud, kõige ilusamad. Mõmmi tõmbas need jalga. Vasak, parem. Ta trampis 2 korda vastu põrandat. Tomp, tomp. Nüüd olen valmis. Emme avas vihmavarju. Pohv! See oli suur ja punane. Õue! Vihm tegi vihmavarju peale tikk-takk, tikk-takk, nagu väikesed sõrmed trummeldaksid. Mõmmi jäi kuulama. Tikk-takk, tikk-takk. Siis nägi ta loiku, suurt loiku kõnniteel. Ta astus sisse, plärts. Vesi pritsis kõikjale. Veel, plärts, plärts, plärts. Kummikud olid märjad. Püksid olid mitte päris kuivad. Mõmmi naeris nii kõvasti. Siis mõmmi vaatas üles. Vihmapiisad kukkusid otse näkku. Külmad ja kõditavad. Mõmmi pigistas silmad kinni ja naeris. Isa seisis ukse peal ja filmis telefoniga. Mõmmi, tooge sisse, kakao on valmis. Mõmmi vaatas loiku. Vaatas kakao poole. Vaatas loiku. Vaatas kakao poole. 1 viimane kord. Plärts! Siis jooksis sisse. Emme võttis märjad kummikud ära. Märjad sokid ka. Isa andis sooja kakao. Mõmmi istus emme süles. Kakao oli magus ja soe. Mõmmi jõi kakaod ja vaatas aknast välja. Vihma sadas ikka veel. Loik oli ikka veel seal, isegi suurem. Piisad tegid loigul väikeseid ringe. Piisad voolasid mööda akent alla. Emme, kas homme ja ülehomme sajab ka? Emme muigas. Võib-olla, mõmmi. Homme vaatame ilmateadet, siis teame ette. Ilmateade? Vau, vau, vau! Ja tead, väike sõber, mõnikord on kõige paremad päevad just need, kui taevas on hall ja loigud ootavad, sest iga loik on 1 hea plärts. Head ööd, väike sõber, sinu Palingu.